Rouzig niverenn 267. C'hoari. Klask er skeudenn ar gerioù a grog gant al lizherenn M. Troioù-kaer Rouzig. Yen-ki. Sell 'ta Arzhur, chom 'ra fresk ma limonadez a-drugarez d'an erc'h. N'eus ket ezhomm eus yenerez 'bet. Dispar. Met pa'z eo yen an amzer e kavfen gwelloc'h evañ ur banne chokolad tomm eget ur banne limonadez fresk. Istor. Botoù nevez an Impalaer. Skeudennoù Pierre Caroff. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, un impalaer ha ne selaoue ket alioù e vinistred. Evit e zeiz-ha-bloaz e resevas ur pakad glas. Ha kerkent en e zigoras. Botoù tredan, a estlammas. Lammat a reas en e votoù-nez. Nec'het bras e voe ar vinistred. Lavaret a rejont taolit evezh. Met an aotrou ne selaouas ket. Hag hep soñjal e vije dañjerus e pouezas war ar bouton ruz. Enaouiñ a reas prim ar botoù ha klevet e voe tarzhadennoù. Mez e balez e voe bountet ha betek an oabl dibradet. Impalaer, sikour ho po ? eme ar warded nec'het anezho. Hag eñ da respont mont a raio. A-us mechoù e impalaeriezh e nijas hag e gurunenn aour e kollas. Hag an impalaer a reas tro ar bed. E votoù tredan 'vat ne vestronie ket. Oa ket evit tennañ e votoù daonet daoust dezhañ bezañ klasket. Betek an egor e voe kaset, dirak ur strollad kosmonoted. Kregiñ a reas da bennfolliñ, met ne fellas ket dezhañ anzav e fazi. Hag an dour a zeuas en e zaoulagad pa welas pevar ezdouarad. Dre chañs e chomas ar botoù sac'het ha d'e balez e voe digaset. An impalaer a oa feuket hag e lavaras d'e vinistred ar botoù-mañ biken mui ne vezint gwisket. C'hoari. Dit eo da echuiñ livañ ha tresañ ar peurrest eus ar stammenn. Peseurt polotenn c'hoant eo an hini hirañ ? Gallout a rez krouiñ ha tresañ diabarzh ar stammenn-mañ 'vel ma fell dit. Enklaskoù denezañ. Kollet eo Olier en ur mor a dud e-pad dibunadeg Meurlarjez. A-drugarez d'an titouroù e c'helli adkavout 'neñ. Titour un. Liamm ar pikoù 'vigout stumm tok Olier. Titour daou. Pelioù eo ar c'hwezigell uhelañ. Respont an titour daou eo liv ar savadur a zo a-dreñv Olier. Ha gwelet a rez 'nañ ? Respont un. Stummet eo an tok en ur sitrouilhezenn. Dav, glas eo ar c'hwezigell uhelañ. Gant da zaouarn. Maskloù loened evit meurlarjez. Ezhomm 'po da gaout asiedoù kartoñs, sizalioù, paper kartoñset, plouzennoù, livaj, barroù-livañ, ur c'hreion du, un tamm seizenn-beg. Troc'h an asied. Gra toulloù evit an daoulagad. Gra divskouarn gant paper kartoñset. Lak livioù ha tres un dremm. Stag ur blouzenn gant un tamm seizenn-beg. Kas ur poltred deomp, ur profig a vo kaset dit. C'hoari. Liv tokoù an tudennoù a zo disglavieroù ganto. Penaos e vefe gwisket bragoù gant ur steredenn-vor? Ijin ha tres bragoù dezhi. Tres ur c'helc'h en-dro d'ar babig n'en deus gevell ebet. Sell mat ouzh ar skeudoù. Pehini eo skeudenn ar voudig yaouank? Sikour ar babig da vont betek en enenn, en ur dapout ar steredenn war an hent. Oan oan, roue an enezenn. Setu chips, ma mignon-ne. Mat ar jeu? Hmm. Chips, setu oan oan. Setu ar pezh peus da lâret diwar ma fenn? Disoñjal a rez menegiñ on mestr ar prajeier, dañjer an tevennoù, roue an enezenn.